Ob tug phooj ywg mus ua luam yuam kev rau zos Hmoob Noj Neeg yuav ntsib kev txaus ntshai zoo li cas? Peb los saib los mloog mus ua ke. Txawm nyob rau hauv ib lub zos uas yog lub zos Tsua Dawb, muaj ob tug kwv tij kwv npawg, ib tug hu ua Tuam, ib tug hu ua Looj. Txawm muaj ib hnub Tuam thiaj li tau tuaj yaum Looj hais tias kom nkawd mus ua lag ua luam, vim ze ze lub tsiab peb caug lawm, es nkawd mus ua lag ua luam seb puas tau me ntsis nyiaj yuav los npaj yuav poj niam nyob rau xyoo tshiab no. Looj thiaj li tau teb rau Tuam hais tias mus los mus, vim tsis muaj nyiaj yuav coj los yuav poj niam nyob rau xyoo tshiab no. Yog li ntawd Tuam thiab Looj nkawd thiaj li los npaj nkawd tej ntsa, nkawd thiaj li tau tawm mus ua lag ua luam nyob rau kev deb lawm. Tuam thiab Looj nkawd kuj tau tuaj ua lag ua luam dhau ntau lub zos Hmoob. Nkawd twb tuaj tau peb hnub peb hmo, tuaj deb kawg nkaus li lawm. Tuam thiab Looj nkawd thiaj li tau taug kev tuaj mus ntxiv, nkawd thiaj li taug kev tuaj txog saum ib lub roob uas cas muaj ob txoj kev lawm, ib txoj nqis rau hauv kwj ha mus, ho ib txoj tav roob no rau puag tom ub lawm. Tuam nws thiaj tau hais rau Looj hais tias kom nkawd nqis txoj mus rau hauv kwj ha. Looj nws thiaj tau hais tias kom nkawd taug txoj tav roob no tod. Tuam nws yog tus uas nws muaj hnub nyoog siab dua thiab nws yog tus tij. Tuam nws thiaj tau hais kom nkawd nqis txoj hauv xwb. Looj nws cav tsis yeej, Looj nws thiaj tau mloog li Tuam hais, nkawd thiaj tau nqis txoj mus rau hauv kwj ha mus lawm. Tuam thiab Looj nkawd twb taug txoj kev no tau ib tav su lawm los yeej tsis pom ib lub zej ib lub zos nyob rau qhov twg li. Hav zoov tsaus nti, huab cua txias zias. Txoj kev no mas zoo li hais tias taug taug ib pliag zoo li nws do do, taug taug ib pliag zoo li nws fab fab, txawv kawg nkaus li. Tab sis nkawd kuj taug mus ntxiv, nkawd thiaj li taug kev tuaj mus txog saum ib lub roob, nkawd nuam yaj ntsia ua cas pom ib lub zos nyob puag tim kwj ha. Tuam thiaj li tau hais rau Looj hais tias twb yuav tsaus ntuj lawm es nkawd mus thov chaw so nyob rau tim lub zos tid. Yog li ntawd Tuam thiab Looj nkawd thiaj li tau taug kev mus rau tim lub zos tid lawm. Thaum uas Tuam thiab Looj nkawd nkag los txog rau ntawm lub zos no, nkawd ntsia lub zos no mas pos huab niab, zoo li hais tias lub zos no pos huab txhua txhua hnub yeej tsis tshav yeej tsis kaj li, nag tshauv tshia tshim nyob tau txias tshaj plaws li. Cov neeg nyob rau hauv lub zos no, tej me nyuam yaus, tej neeg laus, tej tub hluas, thaum pom Tuam thiab Looj nkawd nkag los txog tom ntug zos mas lawv mas ntsia Tuam thiab Looj nkawd ntsuj tshaj plaws li. Lub zos no yog lub zos Hmoob Noj Neeg, cov tib neeg uas tuaj yuam kev nyob rau hauv lub zos no ces yeej raug cov tib neeg no muab ntxias tua noj, yeej khiav tsis dim mus tsev li. Tab sis Tuam thiab Looj nkawd yeej tsis paub hais tias lub zos no yog zos Hmoob Noj Neeg. Looj ntsia lub zos no txawv txawv thiab cov neeg no lawv coj txawv txawv kawg li, ua rau Looj thiaj li tau hais rau Tuam hais tias kom nkawd tsis txhob so lub zos no, es nkawd mam li mus so tom tej ntog kev xwb. Tab sis Tuam hais tias yuav mus so tom tej ntog kev tau li cas, twb tsaus ntuj lawm, twb txog ntawm Hmoob zej Hmoob zog no ces thov chaw so ntawm no ib hmos tag kis mam li mus. Yog li Looj kuj tsis pom qab yuav ua li cas, Looj kuj mloog li Tuam hais. Tuam thiab Looj nkawd kuj taug kev mus txog tom ntug zos, kuj txawm pom ib lub tsev muaj ib tug niam tais nyob rau ntawm lub tsev ntawd. Nkawd thiaj li mus thov tus niam tais no lub tsev so. Thaum nkawd mus txog ntawm tus niam tais no, tus niam tais no kuj luag ntxhi kuj hu Tuam thiab Looj nkawd. Tuam thiab Looj nkawd kuj thov tus niam tais no lub tsev so. Tus niam tais no kuj caw Tuam thiab Looj nkawd los so hauv tus niam tais no lub tsev. Tuam thiab Looj nkawd tau taug kev tuaj ib hnub no sab heev li, ua rau Tuam tsaug zog. Tuam nws thiaj li tau pw qhau cev so lawm, tseem tshuav Looj tseem nyob zaum. Lub sij hawm ntawd ua cas txawm muaj ib tug me nyuam yaus rhiav rhiav tuaj xauj kiag Tuam thiab Looj nkawd ib muag, ces txawm hais rau tus niam tais hais tias, Ub, niam tais, ntshe hmo no peb yuav los noj ob nom nqaj tib neeg hauv ntshe yuav qaab heev lauj yom, ntev lawm tsis noj nqaj tib neeg ntshe nqaj tib neeg qaab heev lauj niam tais yom. Kuj ua rau tus niam tais no muab tus me nyuam yaus ntawd yws yws hais tias, Me nyuam, tau hais dlaab quav tsi li ko na, mus tsev me. Ces kuj ua rau tus me nyuam ntawd kuj khiav mus tsev lawm. Lub sij hawm no Looj kuj hnov tag txhua yam uas tus me nyuam ntawd hais, ua rau Looj txhob ib ce thiab Looj kuj xav tsis tag hais tias ua cas tus me nyuam yaus ntawd thiaj li tuaj hais txawv txawv li ntawd rau tus niam tais. Nyob rau lub sij hawm no, tus niam tais kuj hais rau Tuam thiab Looj nkawd hais tias kom nkawd nyob ntawm lub tsev no tos, es niam tais mus me ntsis hauj lwm tom plawv zos tos ib pliag niam tais mam los. Ces niam tais kuj tawm nkag nyuj nyo mus rau tom plawv zos lawm. Lub sij hawm no Looj kuj xav tsis thoob xav tsis tag txog qhov uas tus me nyuam yaus tuaj hais pem tab ntawd, Looj kuj muaj tso ntshai. Looj thiaj tau tsa Tuam sawv los, Tuam kuj sawv los, Looj kuj piav ib puas yam tsav uas pem tab tus me nyuam yaus tuaj hais rau tus niam tais ntawd, tab sis Tuam kuj tsis quav ntsej, Tuam thiaj hais tias, Tej ntawd ces me nyuam yaus hais lus ua si xwb tsis muaj laij, txhob xav ntau, Hmoob neej Hmoob tsa ib yam nkaus, tej zaum lawv yuav tsis yog neeg phem os. Ces Looj kuj tsis pom qab yuav ua li cas, kuj mloog li Tuam hais. Nkawd kuj nyob ib pliag zoj ntawd ces txawm hnov taug taug kev kuj khuav rov qab los, ces Looj mam li xauj ua cas yog tus niam tais nws rov qab los, ua cas nws yuav nqa ib rab riam loj luaj taug kev los li, ua rau Looj ntshai, Looj xob ib ce kawg nkaus li. Looj kuj xav hais tias ua cas tus niam tais no yuav nqa tej tsab tsiam loj loj li. Thaum Looj tseem xav xav li no xwb, tos nco xwb tus niam tais no kuj los txog kiag ntawm lub qhov rooj, kuj luag ntxhi rau Tuam thiab Looj nkawd, kuj hu Tuam thiab Looj nkawd hais tias, Ob tug me tub, neb tuaj ib hnub no sab sab es neb puas tau noj mov? Looj kuj tsis teb, tab sis Tuam kuj tau teb rau tus niam tais no hais tias nkawd tsis tau noj mov li, nkawd tuaj ib hnub no. Yog li ntawd tus niam tais no thiaj li tau mus ua mov rau lawv noj lawm. Thaum tus niam tais no ua mov tau rau lawv noj, lawv kuj los noj mov, nkawd kuj pom tus niam tais no ua tau ib co nqaij, nkawd kuj noj cov nqaij no na has ua cas yuav pluas thiab yuav xeev ntuav xeev siab luaj li, nkawd yeej noj nqos tsis taus li. Tab sis nkawd ntsia tus niam tais no noj mas ua cas nws yuav noj qab thiab noj tau nqos tau luaj li, kuj ua rau nkawd tsis paub tias cov nqaij no yog nqaij dab tsi li. Tuam thiab Looj nkawd twb tsis paub hais tias cov nqaij no yog nqaij neeg uas yog cov tib neeg uas tuaj thov chaw so ntawm tus niam tais no lub tsev, es tus niam tais no tau muab tua noj, es cov nqaij no yog cov seem es nws niaj hnub noj, tab sis Tuam thiab Looj nkawd yeej tsis paub txog li. Thaum uas lawv noj mov tas ces tus niam tais no kuj tau hais rau Tuam thiab Looj nkawd kom nkawd pw ntawm lub txaj uas ze ntawm lub qhov cub ntawd, ho tus niam tais no nws nkag mus pw rau hauv nws lub txaj lawm. Tuam thiab Looj nkawd kuj pw ib pliag zog, Tuam yog cov tib neeg uas dab dub loj loj kawg li, pw kiag xwb ces yeej tsaug zog cuag tuag li lawm, yeej tsis hnov dab tsi li lawm. Ho Looj ces Looj yeej tsis tsaug zog li, vim Looj muaj tso ntshai tsuj tswg, xav txog tej teeb meem uas pem tab tus me nyuam yaus tuaj hais li ntawd rau tus niam tais thiab Looj saib lub zej lub zos cov tib neeg no txawv txawv ces Looj yeej tsis qab siab tsaug zog li. Looj nkawd kuj pw ib pliag zog, Looj hnov tau hais tias Looj ua ntsis mob plab, Looj thiaj tau tawm mus sub tsuag lawm. Looj kuj tau tawm mus sub tsuag nyob rau ntawm ib koog ntsoj ib koog hav zoov me me nyob rau hauv qab ke uas yog txoj kev tuaj tau plawv zos tuaj rau ntawm tus niam tais no lub tsev. Looj kuj zaum zaum nyob rau hauv ib pliag zog, ntev loo li ntawm uas 2 nas this tej ntawd, ces txawm hnov ib co tib neeg taug taug kev khuj khuav khuj khuav tuaj txog ze tsawv ntawd, lawv kuj sib tham hais tias, Ub, tsam no ntshe tus niam tais tod twb muab no tib neeg tod tua tuag tag ua yom, peb mus xyuas ces ntshe peb khaws hlais ci noj thiab hau noj lawm xwb yom. Thaum lawv tham tham pem li no tag ces lawv maj mam taug kev mus rau tom tus niam tais no lub tsev lawm. Thaum uas Looj hnov cov tib neeg tham li no mas ua rau Looj ntshai tshaj plaws li. Looj xav hais tias ob tug tib neeg uas nyob tom tus niam tais no lub tsev ces yog Tuam thiab Looj nkawd lawm xwb, ntshe cov tib neeg no yuav mus muab Tuam thiab Looj nkawd tua noj. Tab sis cov tib neeg no twb tsis paub tias Looj nyob hauv koog ntsoj uas hauv qab ke no uas twb hnov lawv tham tag lawm. Looj thiaj xav hais tias ntshe cov tib neeg no yog cov tib neeg uas tua tib neeg noj, cov tib neeg tsis huv uas yog cov Hmoob noj neeg uas cov laus cav cav lawm. Thaum no mas Looj haj yam ntshai tshaj qub lawm thiab. Looj xav hais tias yuav khiav mus hu Tuam es nkawd khiav mus tsev los tam sim no cov tib neeg no twb mus rau tom tus niam tais no lub tsev lawm, yog Looj mus tod ces cov tib neeg no pom Looj ces yeej kawg muab Looj tua thiab xwb. Ces Looj yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm, yuav khiav mus tsev los zaum ntuj teb nti yeej tsis pom qab yuav khiav tog twg li lawm. Looj thiaj li tau nyob ntawd mloog seb puas muaj dab tsi tshwm sim tom lub tsev tod tuaj lawm xwb. Nyob rau tom tus niam tais no lub tsev, tus niam tais no yeej tsis tsaug zog ib hmos nkaus li, nws yeej soj ntsoov Tuam thiab Looj nkawd tos kom nkawd tsaug zog es nws yuav los muab Tuam thiab Looj nkawd tua. Ces nws mloog mloog ib pliag zoj zoo li hais tias Tuam thiab Looj nkawd tsaug zog lawm, tus niam tais no thiaj li maj mam sawv los nqa tsab tsiam loj loj uas pem tab Looj pom ntawd los ze rau ntawm Tuam thiab Looj nkawd qhov chaw pw. Ces mloog zoo li nkawd yeej tsis ua suab sab li lawm, tus niam tais no thiaj li twb tsiag rau nws Tuam lub taub hau tu nrho, yeej qw tsis tau ib suab li. Nws mam li twb tsiag rau tim qhov chaw uas Looj pw na ua cas qhuav qhawv yeej tsis pom dab tsi li, mam li ntsia na ua cas twb tsis pom Looj lawm, xyov Looj mus Looj qhov twg li lawm. Ntshe yog Looj txoj hmoo tsis tau tag li no, thiab ntshe Looj tej dab vaj dab tsev nws zoo heev li, thiaj li ua rau Looj lub siab xav ub xav no, Looj thiaj li tsis tsaug zog, Looj thiaj li mob plab tawm mus lawm. Tab sis tus niam tais no twb tsis tsaug zog ib hmos nkaus soj Looj thiab Tuam nkawd, tab sis ua cas ho tsis pom Looj tawm mus. Tej zaum vim yog tej dab vaj dab tsev tej dab tim tswv tsis pub Looj tuag, lawv thiaj li ua rau tus niam tais no tsis pom Looj, Looj thiaj tsis raug tus niam tais no muab tua noj. Thaum no cov tib neeg no hnov tau hais tias tus niam tais no muab nkawd tua hauv txaj lawm, lawv thiaj li nkag mus rau hauv tus niam tais no lub tsev. Lawv mam li saib na ua cas pom ib tug xwb, lawv thiaj li nug tus niam tais no tias, ua cas ib tug xwb es ib tug ho mus twg lawm? Tus niam tais no kuj piav ib puas yam tsav rau lawv hais tias, tsis paub hais tias xyov ib tug mus twg lawm, ua cas ho pom ib tug thiab xwb. Lawv thiaj li tau txhib tib neeg hais tias, nej ob peb tug hluas kav tsij caum qab mus nrhiav seb ib tug ho khiav mus qhov twg lawm, caum mus muab tua kom tau los na. Ho nej ob peb tug hluas na, muab tus no tsuav, kav tsij ua tam sim no tsuav hlais ci peb noj seb. Lub sij hawm no Looj kuj hnov lawv tham lus li no tom tus niam tais no lub tsev mas ua rau Looj haj yam ntshai lauj, hais tias lawv yuav tawm tuaj nrhiav muab Looj tua no ces tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Looj xav npaum li cas los tam sim no ces lawv yeej kawg muab Tuam tua tuag lawm xwb. Looj yuav khiav mus tsev los xyov yuav khiav tuag twg li. Looj thiaj xav tias txawm nyob los yeej yuav tuag, txawm khiav los yeej yuav tuag, ua ib siab khiav mus seb ho puas dim lawm xwb lauj. Ces Looj thiaj tau lug kev mus rau puag pem qaum zos los hauv fab hav zoov mus uas tshwm puag tim ib ntsab kev ua seb pob khe puas dim ntawm lub zos Hmoob Noj Neeg no lawm xwb. Ces Looj thiaj tau maub khiav hmo ntuj mus lawm. Ho nyob rau hauv lub zos Hmoob Noj Neeg no ces tam sim no cov tib neeg tawm tuaj nrhiav Looj, tawm tsau liab pes vog nrhiav Looj rau qaum zej qaum zos, rau ntug zej ntug zos saib puas pom Looj nyob rau qhov twg li lawm xwb. Ces lawv kuj nrhiav nrhiav ib pliag zog tsis pom, ces lawv kuj txhib tsib leej txiv neej yawg khov kho nqa ib leeg ib rab riam caum taug kev txoj kev uas Looj thiab Tuam nkawd tuaj seb ho puas pom Looj khiav taug txoj qub ke uas Looj thiab Tuam nkawd tuaj lawm xwb. Ho nyob rau ntawm Looj, Looj kuj maub hav fab hav zoov los li ib tag hmo dua, Looj kuj los tshwm puag tim ib ntsab kev uas Looj thiab Tuam nkawd tuaj. Looj mas sab kawg nkaus li, Looj nyuam qhuav so ib pliag zoj xwb ua cas Looj mloog na has ua cas muaj cov suab dhia thiab tawm tsau liab pes vog puag tim kwj ha caum Looj qab tuaj lawm. Ces Looj yeej paub tias cov tid yeej yog cov Hmoob Noj Neeg uas caum Looj qab uas yuav muab Looj tua xwb. Ces ua rau Looj haj yam ntshai, Looj thiaj li sawv khiav ceev li ceev los mus lawm xwb. Looj kuj khiav los ib hmos kaj ntug plawg mam li los tshwm ntawm ib lub zos Hmoob. Looj kuj los so los thov mov noj ntawm lub zos no. Looj mam li piav ib puas yam tsav uas Looj thiab Tuam nkawd mus ntsib teeb meem ntawm lub zos Hmoob Noj Neeg ntawd. Ces cov Hmoob no mam li paub hais tias nyob rau puag nraum ub tseem tshuav ib lub zos Hmoob Noj Neeg uas yog lub zos phem li. Looj kuj so txaus, Looj kuj rov qab los tsev, Looj kuj maub ib hmos ib hnub mam li los txog ntawm Looj lawv zej lawv zos, mas Looj mam los quaj thiab los piav rau Looj tej kwv tij, los piav ib puas yam tsav uas Tuam thiab Looj nkawd mus ntsib rau cov tib neeg hauv zej hauv zos tau paub, ua rau Looj cov kwv tij thiab Tuam cov kwv tij mas chim kawg nkaus li rau cov Hmoob Noj Neeg no, thiab lawv kuj tau sib tham hais tias yog tseem tshuav cov Hmoob Noj Neeg zoo li no, yav tom ntej haj yam ua rau peb muaj teeb meem. Yog li ntawd peb yuav tsum peb muab cov Hmoob Noj Neeg no sab laj kuam tag es yav tom ntej thiaj tsis muaj teeb meem ntxiv lawm. Lawv kuj sib sau tag nrho hauv lawv lub zos no tau li 30 leej txiv neej yawg khov kho, lawv kuj npaj lawv cov cuab yeej, lawv kuj taug kev mus poob nrog rau peb lub zos uas ua ntej yuav txog ntawm lub zos Hmoob Noj Neeg no, tau tag nrho cov txiv neej yawg khov kho yog li 100 leej. Lawv thiaj li tau pais muab lub zos Hmoob Noj Neeg no puav, tua cov Hmoob Noj Neeg no tuag tsis seem ib tug hlo, tshuav qee leej qee tus khiav dim rau hav zoov hav tsuag, tab sis lawv yeej tsis kam yuav noj nqaij neeg, tsis kam yuav los muab tib neeg tua noj li lawm. Lawv kuj muab lub zos Hmoob Noj Neeg no hlawv kub hnyiab tag, tsis tshuav ib yam dab tsi hlo li lawm. Ces txij thaum ntawd los thiaj li tseg ncua cov Hmoob Noj Neeg no, thiaj li tsis noj neeg thiab thiaj tsis muaj Hmoob Noj Neeg yuav los tua tib neeg noj ua dog ua dig li lawm. Txoj hau kev kho tus kab mob sib kis, tus kab mob kav cees ntawm no yooj yooj yim xwb, qee koj lub sij hawm los mloog kuv li 1 hais 2 nas this yuav ua rau koj tau txoj hau kev kho tus kab mob kav cees, tus kab mob sib kis ntawm no. Yog hnub no koj tab tom ntsib tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug uas koj yog ib tug txiv neej muaj yam ntxwv hnov tau hais tias tso zis kub ntsim ntxais ntawm qhov chaw mos tuaj, hnov tau hais tias tawm kua paug ntshiab ntso ntawm qhov chaw mos muaj kob xiav kob daj tawm los, hnov tau hais tias xoo pob liab pes vog rau ntawm chaw mos txob khaus tshaj plaws li, xoo pob ua hlwv dej tawg ua rau nqaij qawj rau ntawm tej chaw mos, thiab hnov tau hais tias xoo cov pob zoo li lub ib qaib los yog hos nqaij ua ib daig daig tuaj, thiab yuav ua rau hais tias hnov tau nqaij laim chua leeg, hnov tau kab nkag ib ce, hnov tau qab xib tes qab xib taw kub kub, hnov tau hais tias mob plab mog, mob ntsuj ntseem rau ntawm ob txoj sawv hnub qaiv tuaj tshaj plaws li. Ho yog cov poj niam kis tau tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug no lawm yuav hnov tau hais tias coj khaub ncaws dawb mob plab mog mob duav, coj khaub ncaws dawb tsw ntxhiab tsw phem txob khaus chaw mos. Yog li ntawd lawm yog koj yog poj niam los txiv neej kis tau tus kab mob sib kis kab mob kav cees ntawm no ua si ntau yam tshuaj los tsis zoo, si ntau txoj hau kev los pab tsis tau, txhob nyuaj siab. Yog koj xav tau txoj hau kev uas kho zoo tau tus qab hu ncaj nraim rau kuv Kws Tshuaj Tsa Ntuj Vaj ntawm no, kuv tseem tshuav ib txoj hau kev yuav pab tau rau koj zoo tau tus qab, vim kuv keev siv txoj hau kev no kho zoo coob leej coob tus los lawm. Yog leej twg kho li kuv hais kho li kuv qhia ces yeej zoo xwb xwb li.